abana nkubasaba abana ni matembale maiga nkwira na mule skuru koromoki naende tiango tebe muntu tayo ayibno muntu mutaka oja wakonya na ibi koranya algo ikonya onde tayo enkuma tebe njena call the phone for esenge njonka tu abate nyomba yenye chobo nyansi ya tata na mama baisika wa minte chikone sai kana akora chinda ndusi ebikoro tubyana na moko rebyara binde bicheto ujense moyo esenge nji agento keke chinda ekana akore ndugu yana omona nga yara mumanya abantu ngakibamenyete Nairobi inje birengere byana ime Nairobi erami erororo chichonchi choko flash lakini ngo ikariru ta satellite no empara teyo chicho cha gusiga gechira afadhali nganza koni chinyeni chiro teyo ntamanyeti Nairobi ende yonse no ena maruna bona yango disaiti nywa marura kini esenge jana yango ake sabu esindwete onde teyo rankonyeka ngateba tigankoli biashara ngokoli biashara ngogenda mambya maligiti mbogoli emesigo kuroro manyago chago isibi ngende college na very chairman ya Kenya Polytechnic Student Union chairman ya 11,000 students no enoko genda lunch tinko nyara kugolera mwana muiseke dindas aba murabande bagocha orongo ngo drive vale mbabwati tigali bante bono mpaka ngache kungainire no na abaisike na bone karole chairman umaite abaisike bange kiri wisano ibere aba murana bali kiri abaisike bako mulinga chairman emyake etatemi mtu abelira mtu anyago korona muiseke mbiyole ngoma dewe mbiyande lakini girlfriend yane South Africa ikali ikirna ateto konya igento gekoro kuigo imeyane elinta bwati muntu abantu bamintu botakanege ntekebe tubeko botaka monenda mwamu na beko beri amaji ga kitutige n'abantu ababa kena baro bagesome banyacho konyore ense yetu yabere moyo Chief Kado tu enkoina na igorogali manyanga naende singe ncheyo aba ikoyo bakarumuranga bagacha gusiga bagaka n'abantu kibesa afukado ke abekira ma yego kikobeka matunda bagakanwa kerbakanwa diria matunda achikoba abaikoyo balia bagolete bagacha bakanyegeria meteria Chief Kado Jones gakoraki chikagwa bakabeka chigunime mukarengera linkoni barenge gochi mbachiete baoni bakaenda bakaineka bakarusi tindatareme bakakibeka chikamera bakamanya okorege tugekora ku grafting rero embegu yarwete gusiga yakore tu grafting muranga nere tanga ine Kenya ngima asa afukado enteternara lierwete gusi no erwete kwaino no erwete buogo afukado ekiremo China echinki afukado isato choka 250 shillings ntaetemba boli abantu baminto ntaetemba oli wanabarayo abajumbe ondebwensi ese gitora ruanengia neyo gotebya abantu baito ngakiba kunyara kubeke kemeli ke okonya abana bagende school tali ese nga nsimba bakurwana muteni ne basari ngansimba motenen inche basari muteneni abana bana nkwenda bale school abana bachandegete n'aba bantu ababataka gaki mutige abantu baito baira abana school egento gya kabiri Chief Kado echo igorontu alonjet ntubwate mete
200,000 ali ATC. Ash avocado omutoyo yomo kwenda for 100 shillings asaba limibankaga, lakini undi wensi utahita kugura kuruisiko etugatebeta akugura ata 150. Enasari yeli twanyera 7.5 million kibese kibenga ekiwonjo kanana tokonya abantu wetu anyali bali dirina sote obis enaete omukonyone ngamdenga genda nyali bali ogende ichuni Nyamasibi, Masimba, Gesusu, Kiamukama, Nyacheki, Nyangoso, ogende na Magina. Chizi nasari chirosigwe chia maua. Ekegara mauga nkoni wale. Tinko manyembegu yesi ya chete, igakua. Lakini atebiro mwaziri one. Lazima naende mbegu elira nega iga. Abantu baitu, baegwe, basumeke. Afkado tuliko sumeka na wemungu na mungu sumeka liyo oro bago watira.